Дыртаар. Куп-курук. Амыдырал эжиин ажыдып, аас-кежик тудуп турар аныяктар чедип келди. Адыш часкап уткуулуңар! Стоп, стоп, музыка. Ийе, кириңерже, кириңерже, дүргедеңерже, келиңер. Чаа, база катап салып берзин, Сыпанас. Аныяктар келдилер, келдилер. Амыдырал эжиин ажыдып, аас-кежик тудуп турар аныяктар чедип келди. Адыш часкап уткуулуңар! Стоп! Стоп! Ой, буруулуг болдум, хүндүлүг чалаткан аалчылар, бистиң аныяктарывыс чедип келди. Бо-дур, көрүп көрүңерем, бо-дур. Владимир биле Александрага диңмиттиг адыш часкаашкыннары-биле өгленишкен хүнү-биле изиг чалгааштың байырга чедирип каар бис бе? Куда-байыр найыр-доюн хундаганы чииледиңер, өгленишкен оолга-кыска аас-кежик күзедиңер, чалыы чараш назыннарны каттыштырар чаа өг-бүле тударын ёзулалы, буян-кежик, чолду өрээр аяк шайже бурун өгбе эшти-өөрнү чаладывыс. Аяк шайдан аартавышаан аштаныңар, чемнениңер, сагыш-сеткил ханызындан самнап-ойнап хөглээлиңер. Ынчангаштың куда-дойнуң байлыг эжиин ажыдары-биле оолдуң талазындан кым ажыдар ирги, Борбак Кадырович? Кым ажыдар? Силерниң талаңардан ажыдар. Кым ажыдар? Бис! Бис шыдаар бис! Бистиң талазывыс ажыдыптар! Не, кадыккарай, дарга кылбап ажыдыптар! Диңмиттиг адыш часкаашкыннар болуп. Ийе, мындыг эрге берген соонда мен ажыдар болган-дыр мен ийин чогум. Меңээ ындыг эргени бээр-даа эргелиг ийин бо. Ынчангаштың мындыг чүве чугаалажып тур мен. Бис бо чалалгада каш шак деп каан ийик? 5 шак деп каан. Ам көрүп көрүңер даан, 9 шак ажып турар. Кандыг кончуг берге улус бис аан. Ынчангаш кандыг бүлдүр-мүлдүр чоп даан. Ындыг эрге берген соонда аксын ажыдып тур мен че. Большое спасибо. Ну что ж, дорогие уважаемые гости, родные и друзья, давайте сейчас наполним бокалы и поднимем первый тост в честь наших молодожёнов. Поднимаем наши рюмки и бокалы, мы первый тост сказать вам поспешим. За счастье и здоровье наших молодожёнов. Поднимаем, чүү дээр бис? Че, поздравляем! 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 Ынчангаштың дараазында куда ырыны бадырыптайн. Хүрең дайның малын көрем. Владимирниң ачазын Борбак Арыговичти диңмиттиг адыш часкаашкыннардан уткаалы. Ынчангаш мен бис ам ажы-төлүвүске аас-кежиктиг болзун дээштиң ам мында белеткеп алган бис. Ынчангаш 700 муң акшаны, 700, а бо проценттер, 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 проценттер. Бо 300 муң акшаны болза салып турар бис. Уругларым аас-кежиктиг болзун дээш, 300 муң акшаны салып турар бис. Аас-кежиктиг болзун. А, ынчангаш 74 ужага салыш берейн. Ам канчаар ам, бүдүн кодан хой турган. Чок чейин кодан, коданда. Ийе, харын, 74 ужаны салып тур бис, ам канчаар ам. Бүдүн кодан хой чок. Ам канчаар ам, 74 ужаны салып тур бис. Аас-кежиктиг болуңар, уругларым. А, оолдар, бай хойларны. Черле аас-кежиктиг болуңар. Улуу эжиндигис, хүндүлүг Борбак Арыговичке диңмиттиг адыш часкаашкыннарны четтиргенивисти илередип каалы. Дараазында сөс ап кээри-ле, байыр чедирери-биле улус-чонга билдингир кыстың авазы Чаагай Кирбиковнага болза сөстү берип тур бис. Чаагай! Чаагай Кирбиковнага болза. Чаагай! Чаагай! Чаагай Кирбиковнага болза сөстү берип тур бис. Улус-чонга билдингир хуу сайгарлыкчы, кыстың авазы Чаагай Кирбиковнаны уткуп алыңар. Че, кежээкиниң мендизи-биле мээң уруумнуң төргүл-төрели. Мээң өөм иштиниң төргүл-төрели. Өөм ээзиниң. Өөм иштиниң. Өөм ээзиниң. Ишти даштыдаан өгбежи. База мээң эш-өөрүм, подружки моей Татьяны. Мээң уруумнуң кудазынга келгениңер дээш, бир дугаарында силерге өөрүп четтигер улус-тур бис. Бис шыдаар бис, бис кончуг бис, бис көвей бис. Че, ынчап кээрге мээң уруумнуң кудазында мен уруумга Land Cruiser 850 салып тур мен. Кудазында бис шыдаар бис, бис кончуг бис. чаңчылга ада-ие дээш көгүдериңерни дилеп тур бис. Хүндүлүг бистиң Чаакай Кирбиковна база ол ышкаш Борбак Арыгович дээш көгүдериңерни дилеп тур бис, синдир аар дашканы. Ынчангаш ада кижи чуртталганың дазылы-дыр, ава болза аалдың чырык херели-дир. Чөдү дөртү чаяап, дөрү улам үе чаартыр. Төөгүге артып калыр изи ол-дур. Ынчангаштың дараазында ырыны ада-иелерге бараалгадып бээр. Азияның төвүнде чараш чурттуг, ада-өгбе турган чонум Эрес-Чурттуг, улуг Саян. Сен бээр ырлаар дээш келген сен бе? Турган бо мен дөргүл төлевир турган бээр чала акша мени салгаш турган чанзына. Силерни мынчаарга келгеш, сагыш-сеткилим өөрүп, йөрээл сөстерни дыңнап, ону ынча чедир ылаксап-даа келди, дыңнадым. Чаңгыс бөгүн болза, мээң акымның болза кады төрээн дуңмазы кижи мен, бөгүн келгештиң балагым, улам чараш аялгаларны дыңнап, сөстерни дыңнап, ижерин ижип, колаларын колалап, пакеттерин пакеттеп, дыңнадым. Чаңгыс балам, силерниң ударларыңарга келгеш, мен ана сагыш-сеткилим өөрүп тур. Мен ана ийи артык турган болзумза, дуңмаларым, ийи артыгның бирээзин бо-ла дораан ийикке берипкен, дуңмаларым. Бай акыңарда ийи ат бар тургай, өскүс анаа эмгезин чок кылдыр мен, дуңмаларым. Ол мээң дуңмаларым, кончуг-ла кадыран-садыран иес, партизан саваныкка ток берди, дуңмаларым. Ынчангаш, дуңмаларым, мен хөй сөс чугаалап турбас мен, очур манай бээр, дуңмаларым. Три слова скажу и уйду, дуңмаларым. Ынчангаштың, дуңмаларым, мен... Чаа! Три слова сказал, спасибо! Ынчангаштың улаштыр дараазында болза сөс ап бээринге байыр чедирери-биле. Ынчангаш чуртталгада чүү-даа турар, ажырбас, эштерим, подружки, девы мои, приготовьте денежки, а для вас есть сюрприз! Стриптиз! Девочки, это для вас! Улус чогум билдингир. Ай, дараазында болза, хүндүлүг чонум, сөөлгү үеде тыва кудаларга болза чаңчыл апарган, тыва-даа эвес, танцы, ана лезгинка! Шуут аас-кежиктиг болду.